Ya, tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Au manah endar meto daripada aku kira ulih ga tu endur aku ngenatai ke cherita ketiga ba channel tu. Nyadi aku arap ke kita chukup teperindang laban tu nyau tiga dikenatai ke aku ba channel tu. Nyadi ba Panggau Pengingat dua iti nyadi reti nya lima cherita dikenatai ke aku sehari tu au. Tang enti bisi peluang agi legi enti iya ulih spek aku din pun deka beri ku tiga ngambi ke enda timpang. Laban tu mayuh amat cherita ke udah dikirum orang ngagai aku kitu nyau betu nyau nama tu betapis ba dalam mija ku tu. Iya magang tu dalam mija tu. Nyadi aku enggai enda ngambih ke nya laban makin aku lama agi enggau siti cherita makin mayuh agi iya ke datai ditu deh. Nya meh nasib kitai siku-siku orang meda kitai engka sida iya nemu meh siku kitai tu orang ke ulih dikarap dasuh sida ngenataika cherita sida nyadi sida iya ka meri kitai baka nya kini nyadi aku berengkah enggau cherita kitai au ngambika jampat agi. Nyadi peninga au penatai aku ke lemai tu ka nampung ke kita cherita Nyanang ba tusun ke enam. Nyu enda berasai kitai nyau datai ba tusun ke enam udah seminggu cherita tu dipejalaika aku reti nya. Nyadi tusun ke lima cherita Nyanang tu dilekaka aku naka Nyanang ke nyubuk burung semelayung. Tak benasib nyanang tu nyubuk burung semelayung nya. Enti nadai nasib iya enda nyubuk nya tak bejalai kejah-kejah dep peda munsuh iya. Tang laban iya ke nyubuk baka kitai ke belalai nya meh enggai ke burung semelayung meda siga ga burung nya. Burung nya nyu enda tau merening kitai mimit lansi iya. Ari nya tadi iya disubuk iya. Tang sema jaku enti nyanang tu nyubuk burung semelayung enti semelayung nya nadai utai dipadah enda semelayung nya ngerari ngerari kediri iya menyandang semak burung semelayung terebai iya menyandang jauh burung semelayung nyinggap nya ke dititih ke iya nyu kepuas nya iya tepeda ke bisi munsuh ke benung bekedugau meh nya beripa meh nya. Sida nya kenu ko utai ke disebut nyandang sida ti kira bisi meniga meniga iko munsuh nya iya ke ngipa tak baka ke besedia belama laban disangka nyandang sida tu tadi deh udah ninga nyawa bakih nyandang iya ke dasuh nyandang enti tadi. Nya kebuah sida nya nyau besedia kenu ko tang utai ke ngasuh nyandang tu alit ati. Maya nyandang ke datai kia, nyandang nyu peda ke sida iya. Nyandang tu nyau enda nyubuk burung semelayung agi, nyau nyubuk sida iya nya nyau ngelindung-ngelindung diri ke nyandang. Sida iya enda meda nyandang, nyau udah semak amat. Kenu ko pama ga nyandang tu suba. Nya dia menyandang lalu ngentum ke sangkuh sumpit iya ngagai rusuk. Iya ke ba mua nya. Kenu ko nyadi sida iya ke dua iko ba belakang nya tadi tak ninga siko nya tak meredup lentum ke angka nya tak enda berimbai enti iya berimbai ngipa tentu sida iya meda siko nya rebah teninga utai meredup enda tepadah ke nyawa nya lentum ke nyandang tadi. Dia menyandang nyabut sangkuh nya baru lalu ngentum ke engkechit ngagai siko da. Kenu ko nya nyadi baka nya ga siko nya enda tepadah ke nyawa. Nama sida tu angka enda berimbai da ngipa ni ku endur ati kediri empu tang menyandang udah meda sida tiga nya ke beripa tadi. Kenu ko nyandang palu engkechit ngagai iya ketiga iko nya. Nyadi ke engka ketiga iko ke bisi beripa iya ke dipeda nyandang nya. Lalu rebah magang. Enda jugau nyandang tu. Kenu ko lalu dipumpung iya pala nya. Iya perlu nikal. Sekali mia nikal ngemai pala tiga igi. Tiga igi baru udah baka ke dulu suba tu. Kenu ko nyadi nikal nyandang tadi laban bala iya ke nganti dia. Nadai meda kini ke tunga burung semelayung nya laban nya nyandang aja ngipa. Tang nyandang ke datai ke iya. Sida iya merening utai ke dipegai nyandang ari jauh. Kumbai sida burung semelayung meh dipegai nyandang tebincing nyandang utai ari jauh. Neh enda udah laban nyandang. Pia deh ko bala bakih nyandang tadi deh. Bala sida lipun, sida segaya, sida kujat kenu ko. Amat enda lebu. Nyadang nyubuk ke peda nyin pegai iya. Tiga iku ulih iya. Pia deh ko sida iya nyau semak semak tadi kenu ko nya baru sida tekenyit meda utai ke dibai nyadang nya tau ukai burung semelayung. Amat baka burung semelayung tau pegai ba gundai nya deh orang nya ga begundai gundai ga orang nya. Uhh orang kelia ka enda begundai dia endo nyandang megai iya ari jauh amat baka burung semelayung chelum uhh. Nyadi nama deh nyandang lalu ngemai nya pulai ngagai bala sida ke ngipa din tadi. Kenu ko cherita nyadi maya nya bala bakih nyandang nya tak bela gaga amat ati. Meda nyandang tu tak enda lebu meh begulai enggau nyandang neh. Sida iya enda ngasuh kitai begulai enggau nyandang sida apai indai kitai. Nya tu deh enti nadai nyandang da pelaba aku bisi kitai laban munsuh tu ke ngipa. Tu kira benasib ke iya deh. Iya ke ka nyumpit burung semelayung nyadi munsuh ke bisi din. Kada anak burung semelayung nya madah ke nyandang. Utai nya deh. Pia deh ku sida iya. Nyadi sida iya bepikir ke utai nya lalu mupuk mulai kediri ngagai bala sida ke ngeripa ba ujung beripa ba ujung rumah din. Kenu ko nya nyadi tak pulai meh sida kin gaga amat bejalai kejah kejah sida bejalai kati ku enda kaban sida iya bakih sida iya apai indai sida suba apai sida begi indai sida enda ngasuh begulai enggau nyandang sekali tu nyandang ngemai pala. Tiga igi. Kenu ko cherita nya sida ke gaga ke nyandang nya tadi. Nyau jengkak jengkak. Amat pama laban nyandang pia deh ko sida iya. Peda kita utai ke dibai nyandang. Utai ke dipegai nyandang. Huh. Tak ukai burung semelayung ke ka disumpit iya. Tu utai kulih iya. Pia deh ko. Tak malik meh sida ke tuai ke beripa din tadi. Peda sida nyandang tak megai tiga igi. Enda ga nyandang nya magi enggau bala bakih ke bukai nya deh. Tak iya megai nya. Laban iya ke bedengah nyandang empai nemu pikir baka nya nyandang. Enti orang ke nemu pikir teberi ngagai bakih ngambi kumbai dengah bakih. Tang nya tak dipegai iya magang-magang nya. Nyadi kenu ko sida ke tuai nya tekenyit ati. Meda nyandang nya. Tak enda disadang nyumpit nyu pala ulih. Ha. Kenu ko cherita apai nyandang tekenyit manjah Radin enggau Pilo. Pia mega orang ke rumah gerudi laban ke bela bisi enggau kia tekenyit magang-magang bala sida jingan sida. Kejatau sida berangan kenu ko meda rengka nyandang nya nyumpit lalu bulih pala. Ni bekira orang rumah kemali nya. Apu Igat. Nasib amat meh deh. Anti nadai deh deh pelaba ke bisi kitai tu rabut laban munsuh nya. Enda kitai rabut rumah kitai rumah kami tu bisi pelaba aku deh tunu iya. Nya meh iya ke dipeda jeluyang. Neh, pia deh ko sida iya, bayak meh nya. Nya udah ulih Igat nyandang. Pia deh ko sida iya. Sida gaga ati kenu ko cherita lalu badu beripa laban utai ke tusi jeluyang suba amat bisi meda munsuh tang enda nemu ni pemayuh munsuh. Nadai nusi pemayuh nya. Tak kira iya engka nya aja meh nyadi sida iya bela mulai kediri ke rumah magang-magang nya laban munsuh udah ulih nyandang. Nyadi munsuh iya ke ulih nyandang nya tadi ditinggalka ba tengah laman laban sida iya ka kira nyu belelak meh nya lama diri sida udah beripa dia deh. Hari tu agi tawas tu. Sida ke beripa dia tadi endur pulai ke rumah. Nyadi datai di rumah sida lalu ngemegau ke orang di rumah nyandang bulih pala pia. Nya meh orang ke rumah nya. Rumah kemali nya beperening ngagai nyandang. Bala nembiak dia nibuh endang sigi gaga meda nyandang deh. Nyandang tu sigi ka lelain agi ga pendiau ari sida bukai dia. Kenu ko cherita. Nyadi sida ke begaga dia enda ibuh kira kitai nyau makai indah berami ukai rami nyau ragak nadai sida tu berami nyau ragak laban ke gaga ke munsuh iya ke ka ngachau rumah meh nya iya ke peda jeluing suba udah ulih nyandang nadai agi dikira sida tang laban nya ulih nyandang enggai nyadi debai ngagai niki ngagai rumah sida jeluing kia nya pulai sida nyandang nya ila. Nya baru nya debai pulai ngagai rumah sida nyandang pia laban nya nyandang ke bedengah. Nyadi sida tu nadai ibuh agi, sida nyandang pe enda ga pulai sehari nya enggai nyadi ga pulai sehari nya. Laban nya kira kira nya umbas iya hari deh. Nyau agi bemalam ba rumah sida kemali dia. Tang enti Nadai utai ngachau ari siti nya baru sida nyadang ka ngerunding diri pulai pia deko laban kira munsuh nya udah nadai. Nadai meh sida ketuai nya kira enda ampit pia deko nya udah laban nyadang. Nya meh sida ke ba rumah tedung din bekenang ke nyadang dua kali. Udah bulih pala suba tiga igi nyadi tu pan tiga igi. Amat antu ga nyandang tu pia deh ko nya. Kenu ko sida iya dini enda gaga amat sida iya deh bisi orang ke dikarap meh nya pia deh ko. Nyo nama deh orang ke ba rumah kemali. Pengaga sida iya lebih agi ari gaga ke raja orang ke berani orang ke dikarap baka tuai rumah gerudi, tuai rumah tedung, bala orang tuai-tuai dia. Gaga agi sida iya ke nyandang ari gaga ke orang ke dikarap sida nya laban nyandang nya nyadika penyelamat rumah sida iya. Pia deka nya ka penda ngumbai nyandang nya nyadika penyelamat laban nyandang nya munuh munsuh. Iya ke ka datai ngagai sida kia. Penyelamat menyandang nya pia ku kita. Au. Nya nama deh sida iya tak nadai ibuh ke nya agi. Leka ke nya. Bala sida tu ke nyudah pulai jenuh tauka gaga ba rumah kemali. Diatu kitai nyau ngenang munsuh iya ke beripa nganti hari kemalam. Kenu ko laban sida endang sigi hari siang beripa din tadi. Nyadi. Kira meh hari nyau ka seserumba lemai ka tabur sepepat nya baru ketuai munsuh nya tadi lalu betesau ngagai bala sida iya ngemai begelumu baru uhh nadai utai deripa ka agi diatu nyau udah malam ti sema. Munsuh bisi datai kitu. Iya malam begitu. Sigi alu nadai galau alu tembu. Pia deh ko sida ko tuai rumah Jawi padah ke magang bala bala kitai begempung ditu. Nadai nadai ibuh bipa agi nadai sida pansut agi udah maya tu. Pia deh ko Tuai rumah Jawi mesan bala sida iya kenu ko cherita. Nyadi nama deh dipesan magang dikangau ke iya. Sekali meh sida iya ke ka madah ke tiga iko ngipa ba pun jalai amat amat uhh enti munsuh bisi datai sigi tiga iko nya betemu enggau munsuh dulu. Kenu ko tang utai ke nyadi peda sida iya tiga iko ka tinggal bukang aja. Nya nyadi sida ke bepadah kiya tadi nyu enda nemu aku. Apu mati meh sida tiga tu. Pia deh ko orang ke bepadah tadi berasai meh kitai deh enda temu munsuh ke bisi datai kitu kitai tu enda ninga. Sida tiga tu enda ga mayung enda tepadah ke nyawa. Pia deh ko sida ke bepadah kenu ko ka bepadah ngemai begelumu tang ngemai begumpul baru. Tang menadai tiga iko ke ba mua jalai nyau udah rebah. Nyadi sida ke bepadah lalu nikal. Kenu ko cherita Gura Agung enggau Usat. Sida ke dasuh tuai rumah Jawi bepadah ngagai tiga iko. Iya ke ba mua jalai nya. Dia meh sida tiga tekenyit lalu nikal baru ngagai tuai rumah sida iya. Ketuai sida iya meh nya ngagai tuai rumah Jawi. Nyadi datai sida iya ba tuai rumah Jawi, dia tuai rumah Jawi lalu nanya, Bah, ni sida tiga nya deh? Bisi dipadah kita? Pia deh ko tuai rumah Jawi kenu ko cherita. Heh. Udah mati sida tiga nya. Munsuh-munsuh udah nemu. Nasib enda munsuh nya enta enda nyubok kitai kitu. Angka sida enda nemu kitai bisi ditu, angka kumbai sida tiga iku nya aja. Nyadi, enti sida enda nemu peluang kitai malam tu, dep pelaba ke sida iya udah bulih tiga iku nya. Tentu nadai ngadang sida iya kumbai tiga iku nya aja. Laban enti iya temu magang kitai tu tentu udah digiga kitu. Pia deko Gura, Agong enggau Usat. Kenu ko. Apu pia. Nama sida nya tak enda tepadah ke nyawa diri nadai ninga nyerauh mayung. Pia ga ko tuai rumah Jawi. Kenu ko nyadi enda meh kitai nemu angka bisi kini nyerauh mayung kitai enda ninga laban nya kitai tu kelalu jauh takah ari pangan diri ke beripa tadi. Uji tanah bangat ngenyauh nya depeda iya enti belaban. Pia deko. Bala sida gura iya ke agi anang bangat ngaga utai ngenyauh nya au raban siti enggau raban siti. Nah enda tu nama penyadi enda kitai nemu sida bana mentuk enggau kubung nya ke udah mati laban munsuh. Pia deh ko sida gura enta deh. Nyadi nadai ku enggau meh. Enti sida nya mati pia deh ko Jawi kitai ke idup tu legi meh maya kitai balas enda sida ngadang din. Pia deh ko Jawi deh ngerah sida nya. Amat ko munyi Jawi tu enda ngadang sida nya din deh laban ke udah bulih tiga iko. Kenu ko cherita maya nya. Sida iya ke betuai ke Jawi, betuai ke tuai rumah Antau, nya meh orang ke enggau sida iya ke debai sida suba deh. Mayuh diri nya. Tuai rumah Antau, tuai rumah Jawi, iya ke mansang ngagai menua sida kemali ke iya. Nyau semak enda enggau rumah. Sida iya ninga orang ke ba rumah nya laban hari ke nyau malam tu. Tak chapuh. Gaga munyi iya. Kenu ko. Nyadi kenu ko cherita sida ka nganti orang nya tinduk. Tang utai ke nyadi orang ke ba rumah nya enda tinduk. Enti sida tinduk enda tinduk. Apu. Enda lah enti tinduk tu. Pia deh ko Tuan Rumah Jawi, angka sida tu gaga ke pala tiga igi ke udah ulih sida nya tadi. Nyadi enti beketu tak tiki kitai aja nya. Pia deh ko Tuai Rumah Jawi deh madah ngagai bala sida iya. Nyadi kenu ko cherita bala sida nya setuju enda sida iya nemu orang ke nya udah mayuh begelumu ari rumah Tedung ari rumah Gerudi bisi mantu ngagai rumah Kemali ke enda nemu kumbai sida orang ke ba rumah Kemali ngaja gaga enta deh. Nyadi kenu ko cherita sida lalu mansang semak udah ninga utai nya kechapuh enda lah enti tinduk laban sida tu udah nemu bala sida tinggi ko mati deh. Nyadi tak bejalai sida mansang ngagai tengah laman kia. Datai sida ba tengah laman dia meh sida iya bisi meda pala tiga igi nya tadi. Tak dekait ke ba kayu sebelah tengah laman nya. Apu tu pala bala kitai. Kada enda sida nya besedia ka nyambut tu lalu bedau niki ke rumah pala tu. Pia deh ko tuai rumah Jawi. Kenu ko cherita sida ke meda nya enggai nyadi sabak ke nya. Kitai ga ngayau. Nyadi tat ke aja meh. Orang ke ngempu kaban ngempu menyadi ngempu apai kenu ko sida ga mayuh enggau deh nadai alah dek sabak laban tu endang sigi baka pengawa ngayau. Nya nyadi ke peransang sida iya enti bala tauka kaban sida udah mati laban musuh. Nyadi ke peransang nya ngasuh sida iya berani agi anang ka takut. Asai ke kita enda pia iya. Enda nemu nemu mati kitai enti apai indai kitai udah dengah orang deh. Endur kitai ka bebalas tak ati di ka bebalas aja iya ke bisi dikembuan. Nyadi kenu ko maya nya tuai rumah Jawi lalu ngemai sida niki laban maya ngalah ke rumah enda sigi udah chukup maya nya. Orang dia ke enggai tinduk tinduk. Enda lah enti tinduk sida perlu niki no. Nama deh sida iya niki kenu ko cherita lalu betempuh enggau orang ke ba rumah nya. Uhh nyadi laban orang ke dia enda sigi udah mayuh sida belaban dia. Kenu ko cherita bela bendar meh sida ke belaban enggau pangan diri. Orang ke ba rumah nya tadi laban ke enda entu ngadang udah rami, udah gaga bulih pala. Mayuh endar sida ai dia dedengah orang. Orang rumah Kemali, orang rumah Gerudi, pia mega orang ke rumah Tedong mayuh udah dedengah munsuh deh. Sida enda ngadang kelalu gaga neh nadai nemu kumbai nadai agi munsuh tang utai ke nyadi munsuh nyau niki malam nya. Nyau ngelaban sida. Nyadi orang ke dulu besatup enggau munsuh dia tadi tembu orang ke ba rumah nya. Orang ke bukai tadi nyau sempat bambi ke utai kena bepantap nya baru sida ke betachah dia sebelah ruai. Tang mayuh udah rebah sida iya. Ukai tak tiga iko ke rebah laban munsuh laban bala sida jawi tu tadi. Laban mayuh enda ngadang deh orang rumah gerudi mayuh rebah. Orang rumah kemali mayuh rebah nya. Nyadi sida iya lalu belaban meh dia. Tak semalam-malam nya. Nyau nadai agi rami. Orang ke indu, orang ke nembiak, orang ke tuai nyau beteriak aja. Rumah sida tak dalah ke orang malam nya. Kenu ko nasib bala orang ke mantu ke iya empai pulai. Enti orang nya udah pulai naka sida iya serumah aja besatup enggau orang nya. Kenu ko nya nama deh sida ke bepantap dia bendar amat. Nyadi nyadi nyau kepuas puas sida iya ke bepantap kenu ko orang nya udah ngadang ka pepedih ngulih ke pangan diri enda baka sida ke bepantap orang ke empai ngadang. Nyadi enti sema sida tu tak mujur Ukai tak tebalas pala tiga igi te lebih ari tebalas mayuh ga dengah sida jawi tu. Tang meh orang dia pan agi mayuh laban orang rumah bukai bisi datai mantu. Nyau datai ke tawas sida iya ke bepantap kenu ko nyau umas iya nyau beding dup mutai sebelah nya ya ke bepantap enggau pangan diri. Sapa ke ngasai diri ke nyau enda nakal Udah mupuk meh nya ngerari kediri. Nadai alah tan ke nya pia deh ko. Laban bala mayuh mati, munsuh pan mayuh meh mati laban sida tu. Kenu ko tang iya mari tawas nya baru sida iya bendar amat ke belaban enggau lebih tulang meh nya. Tak kasak ke amat bambih seput. Sida ke belaban nyadi munsuh Pan udah bisi berasai lemut tulang kitai ke Iban iya ke nulung rumah kemali pan bisi ngasai kediri lemi tulang. Kenu ko. Nya bela ka bisi endar ati bela ka nyurut kediri tang nangi endar ga enggai ke munsuh nya agi tegal ga nyu enda deh surut kitai bedanjak orang baka nya ko. Nyu bela pantap lepai-lepai pia pantap luai-luai ngeh nadai utai ke ulih pantap baka nya. Nyadi meda baka nya. Kenu ko cherita, munsuh nya udah sebaka enggau sida iya. Utai ke bela bepantap hari lemai nya, hari dini hari sampai ke pagi bela udah enda entu dapat endar. Orang ke nembiak ke indu tadi mayuh udah ngerari kediri. Kenu ko cherita. Nyadi pia mega bala sida Iya ke enggau sida jawi nya tadi. Enda meh nya semua ka ngambih ke seput sida dia. Ukai nya sebaka ne. Iya ke tan agi ati. Sampai ambih seput meh. Tang iya kena tan ati sepi utai tan nyu balat. Bisi udah ngerari kediri. Tang ukai semua pia. Bisi ke ngempat lima iko bisi ke ngerari kediri. Tang iya ke ngetan kediri dia bisi meh baka nya. Kenu ko tang sida nya bela udah nyu pantap lemau nya nyadi meda tak pantap lemau baka nya. Dia menyandang tak ngambi peluang nya. Kenu ko nyandang lalu berati-berati ke munsuh iya ke agi bepantap enggau sida dia. Nyadi nyandang tu tadi tak ngelindung-ngelindung diri sebelah tiang rumah ngelindung-ngelindung diri sebelah utai tisi dinding macam endur iya nyubuk bala munsuh iya ke enda entu dapat lemau dipeda. Iya men semak enggau nyandang. Pantap orang bela lembau bela nyu betekayu aja tenemal kenyadang ke sida iya. Tenda berasai rebah ga. Nya peda udah ga. Iya meh enda lama pupuk nyandang baka nya ga. Sida enda meda nyandang kenu ko laban nyandang tu tak ngelindung-ngelindung diri belama kadang-kadang nemu meh kitai dia enti dini tiang rumah ari sepiak ni dep belindung ke nya ko. Nyadi nyandang tu Enda dep peda sida. Nya meh, asal nyandang tu bisi ati ka belalai, nyandang sigi enda ulih peda orang. Semadi meh nyandang endang sigi ngayan kediri. Nadai ati ka belalai, baru nyandang tu ulih peda. Nya ga penguntung nyandang tu suba. Iya ukai tegal kering nama iya tu, enda dep peda orang neh. Kenu ko. Nyadi nyu ke puas-puas, munsuh ke lepai-lepai, ke luai-luai ke enda dapat enta dek. Nyau majak rebah. Nya. Nyadi orang ke bepantap ngelaban munsuh te agi bepantap nya tang bela enda dapat alit enda ati iya. Peda terebah, peda terebah udah ga. Tang bisi ne peda bekau sebelah rusuk dentum nyandang enggau sangkuh. Kenu ko cherita nyau ambih meh sida iya munsuh ke agi dia tadi ditemu ke nyandang magang-magang. Nyadi nyandang pen meda munsuh nyudah ambih iya nadai runding ka nyilat-nyilat tauka ngelalai kediri sebelah tiang iya perlu ayan. Nyandang perlu madah sida pia kitai ngelaban iya. Anang jugau-jugau. Enti enda bekenya mati kitai laban munsuh. Pia deh ku nyandang anang tak ramang-ramang pantap. Kita tak pantap enda amat dini ka ulih da munsuh peda da ngaku. Enda lachup-lachup sangkuh tum ngagai rusuk sida iya. Enti enda gaga baka nya ka sampai pegila agi meh kitai tu pantap. Pia deh ko nyandang bejako. Merening sida peda tak nyandang ga neh. Amat antu mensia tu. Nama nadai meda nya bansa kitu tadi deh. Nyudah mih munsuh baru meda. Iya nya bisi ditu. Kitai nadai ga berasai munuh sigi amat laban iya. Amat pama nyandang tu. Pia deh ko sida iya, lalu enda meh sida nemu nyandang nya ke enda dipeda munsuh. Kenu ko tak puji sida ngagai nyandang. Nyau ukai baka dulu suba, suba lain puji nyu enggai ngasuh anak begulai enggau nyandang. Tang sekali tu udah meda nya. Pemayuh munsuh dia deh iya ke dudi nya endang sigi laban nyandang magang-magang. Siku ari nembiak rebak baru ke tau dikarap ke sida iya. Nyadi sida tuai rumah gerudi, tuai rumah kemali, tuai rumah tedung kenu ko cherita nadai jako laban nyandang ninga utai ke sebut nyandang tadi. Nyadi munsuh nyau ambih iya ke dipeda. Tang iya ke agi ngelari kediri Enda temu nya berapa iko ngelari nadai temu tekengka ke dia ambih. Nyadi kenu ko cherita dia meh sida tu tadi bela begiga ke kaban diri empu ke rebah laban mayuh sida iya. Anembiak pun bisi merebah. Nyadi nama te tergumpul laban pejalai sida iya ke ari rumah kemali nya tak umbas iya ngagai rumah sida tedung kin ngagai rumah gerudi kenu ko cherita Tang naka ulih meh sida iya nyadi begumpul ke bangkai nya. Udah sida begumpul ke bangkai dia, begumpul ke bangkai orang ke rumah kemali, sida iya bela besaup numbak ke orang ke ari rumah kemali ke mati nya tadi. Empai sida kiruh ke bangkai munsuh nya numbak ke nya dulu. Kenu ko, udah sida numbak ke bangkai uhh bangkai sida serumah ke mati orang ke ba rumah kemali, nya baru sida bepumpung kepala munsuh. Kenu ko lalu bebagi bela bebaik nya. Ngenyandang endang pala iya ke ulih iya ke ba maya ke nyumpit burung semelayung debai iya nyadi pia mega iya ke ba rumah nya bisi debai. Naka ulih iya meh tang iya enda ga kelalu mayuh enggai kena lah bai. Nyadi kenu ko cherita orang ke rumah gerudi besaup bebaik ke bangkai laban bisi mati ke dua tiga iko nyadi pia mega orang ke rumah tedung bela besaup besilih nya. Taja pa sida mai bangkai bisi ke sida iya bepegai kepala tang enda ulih mayuh ngenyandang mayuh kenu ko uhh ulih nyandang laban mayuh agi dengah nyandang ne kati ku enda mayuh agi debai iya. Nya nama deh pulai sida datai ba rumah gerudi sida iya pan numbak ke bangkai orang ke ba rumah gerudi nadai disuh sengai tau laban nya meh orang ke ba. Rumah tedung nya bisi ga mati. Nyadi orang ke rumah kemali tu tadi enggau udah numbak ke sida ditu lalu nitih ke orang ngagai rumah gerudi tumbak ke orang ba rumah gerudi sida bejalai ngagai rumah tedung kin bela enggau betulung besaup numbak ke nya. Enda ngeleka manah ngena sida tu laban sida ngasai. Enti nadai orang nya nyaup, rumah sida tu anchur laban munsuh. Kenu ko cherita nya, nyadi sida tu datai ba rumah Tedong lalu numbak ke bala nembiak ke mati bisi mati meh nya. Nyadi orang ketuai ke bisi mati bela ditumbak ke magang sida besaup deh. Nyadi sida iya numbak ke orang ke mati ke penudi iya ba rumah Tedong nyadi jam kitai madah ke aku chukup nya. Pia deh ku jam nyadi peninga au cherita nyandang tusun ke enam leka ke ditu. Nyadi tusun ke tujuh dinga kitai baru uhh pegila baka ni ku gaya sida ke ngelari kediri munsuh ke bisi lari tu tadi. Bisi ati ka bebalah nya ila. Tau ke nadai nyadi ba tusun ke ka datai kitai ninga nya. Nyadi ari aku nya aja meri besai terima kasih ngagai kita ke meruan nyukung channel aku tu. Arap ke kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.